West Karbi Anglong Kheroni Southern Range Forest ke parlo rikang mi hom pu arong along ihum Tata Mobile pleng set segun atheng pi ke plaktang kinepon long ke pachini pon atengke forest informer atum kai kiapor kachirok tok ajok kidamtang jakhong poni phai trogani lakhahini rikang mi hom along ajo por phainer ke por malom aprang pen berta ke long ajok ke ton kilang ke pangtang kring pen pedopon lo la pusona por ahu thengpi kang huatum taw forest asor ke ton kilang asai claim bombu ajulong si Tata Mobile ingnamajo patu joysi bite kang koklo bonta ingnam rai komasai khiatum ke ton bom ahu Tata Mobile abot kang thumdun pen ke patu joy atata mobile nepon longlo ke long dam ahu Tata Mobile alo ke pleng thup ke plaktang seguna thengpi long ponlo Kilong ponating pia nam hitia long langdam politik suri thongkep anbak anam doji pusi ranger jesera rong hang pen pherangkia tumapan pachini pon staff tumpen the arniwang da duty do la si an evening shift lo la tum staff tum han dak patrolling pa padam bom lo am hadak arjulong alam arjulong de lo la pu gari dam umat ile tum dak pensi pura gari pan la alit lang pon bomat lapu la rikang mi home number 2 long taksi agari bang patudam joy lo la pinitum amat patudam joy pinitum la agari bang ke dak hudak pen dak office man lo bangke apor bangke itum 840 850 samalom si apor ke kidnap long la agari long tek dam long I think pige segundo chalo gado pati aga valuation ke kan like 30,000 son bak to pa hai tumta tu vesi wana mati tong vesi pini si acha ka kam claim lang anke investigate bom Kheroni pen Mohantiron Karbing Long Life